Nice, hoe is het? Hallo, chef. Hallo, kijk wel. Ah, we zijn een baby al. Hoeveel nog ga je? Boegel. Oh, dan halen en doodtien balletjes. Heb je zo heel wat, is? Zo maar grif voor, Carmel. Oh, wat rood gras naar Rome, Carmel is daar. Kunnen we wat? Hello, Carmel. Hallo. Kom maar eens kan die moer met hem. Als je een Liam. Maak wijze. Thierry. Kijk wat er is, hè? Kijk, je wil Dylan hebben jou. Ah, het is heel keen, ga maar het. Dylan. Oh, dan halen je tijden mesje. Hallo, Ahers. Díoteli, Tá sásta go has mé le in neachta ag scoil. Tá sé níos fearr mar seo. Cadá geistigad? Well, tá man seo ar gnó ne bheithficúil mar a ddera le molagaid ganna go listeach ag an scoiline. Gaf me leis gíad? Bearit faoin siad lecha, nó go giúna rudaí síos. Go giúin nó ag rodí síos, cad sprí leis sin? Well, tá rion daoine soch choirithe maiall ar an nachtar a hála drú héin agus an ledóg. Ní hála é an achtra idir a héana agus an ledóg. A bhfuil Christian na scoilerágur hála? Ó, níl, tá go dachaíocht efigúil agad ach bhfuil siad go príomháideachlam go méidís anhuichaid don ghlacha síribe go ceann tamlín tása daine. Tuigim. Ach bhí sa súla níos mó ná súna an scoil. Well, tá sam eile agus tá brón ó críar an faoich ní le neartta go maid. Caim is cuimnú ar an ledóg, sna gasú eile, agus ar cáil na scoile tása daine. Gan áras ahir. Tempest atá ann is compóntas taistil nua íseachmuid. Tugann muid ar go teoí ar fod na hórapa. Agus am mór nach fecht na níos na tíre an bhéarla. Bhín muid pacail se go doras. Níanaan an teanga learin na haisteí peochta fríochta don seo, in sin mit an scéal trí visual spectacle mar a deacha. Alright, cin an os Magnus, ja. Go tíirech. Channig mé Magnus in Edinburgh bhí si dána bhá. Tá scéal chéine aginine, ach tá Magnus loníthe go bún in gáilí. Is fear taistal in muidne, sinné an difriocht. Sin an saoigh páiste bheith. Is síal iontach é do Dylan. Níl mami bháinige ach genúir agus don genúir Dennis ag chumá. Ie, slúr bertis mothraigh an ráfáiste le práiseach íon na gahial. Mu sé eisteach an chean sa Jack. Brenn an báis seo. Nach chu sé solar bhil sé fáil ar an inibhachaid. Tá cantar ar Uncle Jack ar imagine. Is cin ar nós busman's holiday go bheith réitú breakfast ar a bhaid an tíir. Ach, nach níanaan sé cíal gur bé Jack ar éiteach an breakfasta. Nach é an den is cáile agan lena ai. Well, sinné an dói a aibrin an compántas, dé an cholaghanna an obre Ellen schó. Ie, is céhú Ellen sin na costa séag. Éachan muid na costraí a lig as Kitty. Ach, nóhí ní hinné hála an seir imagine. Hui mis sé Tom agus Dylan go dtí an siopa, fágan sin tosa leis an nicfásta réiteach, muid ní a ceannaí an tábhar. Le céan tairigad. Here he is, Jack. No, tá sé all right, Tom. Tá is agan a lig cén chuí an airí an Jack fum. Ná beach éon imníart, Jack. Ní choirí mé steart i bhádala, níl mé ach go stopan seo feicúpla. Well, sin chef ó dinis. Tá míle fáilteód agus rih Dylan fananta seo agus tá sé bhí géirí. Nach bhfuil Jack. Branníar taobh sesin den scéal. Look, tá geit buinte as daoine agus cai sé bheith feici déanamh rud a cinint faoi. Agus cad mí ad rumsa. Look, níl sé ag fanna go gúnóí rudí síos. Diffusing the situation sin. Classic crisis management strategy. Ach tá daoine go mór in áras fóm. Yeah, ná tú réon áidir chu bí cuiide cú mar sin a gcónaí. Look, tá daoine anna bhí cardúla agus in níos ní bheith nó sé do mar héamh na sráide. As am gohfuil sé deacair a caiid tú chusús leis. No, ní chaithe mé chusús leis. Is féidir dolisteach sa scoil san tronhóna, má áiteach lechos cór na ranga agus dúslan na hútóibh seasamh lum nó me chahabhamach. Well, ní bhfuil duit sé sin a dhéanamh. Look, níl raibh agat. In áíire ag an tam a thógáil séir. Má aibríonn tú as lámh coiste na scoile. Tám cínte go seaiste sé gait. Agus muna heasna John. Cad a thorló ag dom son. Seaí mis se leat agus triidimiid go dtí go joci an éireann amach. Ar bheith sliat a bhí heil, tar rud neart a genú go an ábhí agus níor cinint go mar a sin am se fábásca. Óraníim stilm. Nach mar a chéile om sa chuáine seo stop me géascoch.
Gyda mil yma hegod. Nwalem cesio ar yr heg, tes agad chi. A na ni yn dywydse. Ceird? Siysgre. Wel is eich gyda'i di cawrwyd. Tegim. Ni wlad yn lawrter ydy. Ca image. Was I ddyn, smith gomwys dech is bec op o'n un te ein? O'n i higlen i niw, ta se hen hart. Se gen nhw'n y liwri. Wel, nes. Wel, na chwch mam roedd y cyn ffiwn tchyn yn am las i'r marsin. Be mae gymach clomad, Angela? Slain. Fi hei? Ie? Rod y bi. Fo'n soltas y le sir. Oce. Gwyd Stefan is? Tá, ie, tá sé chmadam tasú réiteach le an rón. Tá brónam faoi ar ball. Ta sé ceach jo. Cameron? Tá páist an chalú bhil an dal má faoin éar fe tam beag. Tá bute agus becha réiteo chós a fridge. Má húsin sé maith an déla leis tá. Cyn sé, ie. Ta mi go bron teach fecha bla. Gur i míle mád. Tá tú ítach. Fáilt rod. Slán Jack? Slán. Slán, Cameron. Spráilim Cameron agus Dylan fes a teach. Tá sé nos gal gréine nach chfuil. Ie. Céird? Tada. Céir, Jack. Aberlet. Okay. Right. Seachas go mbeon balla cachlíanamh agus múiscin just a teach seastan is. Tá mé gar a fáil amach céirt a thug Carmel an seo go rusnarún in áíide. Nanim Jay, nátás ar sin a rís, Jack. An bheice tú, Thomas tosí tríd hena hain. Níor thug Carmel riamh leí ach triblos. Stúpan is, Jack. Tá tosa cho bogcríoch sin leis nach bhecinn tú an ídne. Brenno, tá Carmel an seo mar go dastaí an tachiíocht wahí le gohhaile agus an íirne inse go a hismorí faoi Dylan. Sin an méid. Tá má heastain wahí chul sós go muo. Céim fáin nach neach sí sós leatsa an deire seachtain se caite nuair a háigh tú chul sós le. Mar níl se go éasci sin deile le hismorí tá go héin. Is catlach ar an sin ásiad. Sin a vins tú rá gcónaí tá. Gur míle maithe. Slán. Tá fatís ar am láirt le fiú. Tá fón ar mí warú treis an rud rinne sé máhaach. Teige nach mech é sé méid a hála. Ach chuir muide stop lethe. Díanana muid cinntaí a nach neagra sí mar bhúnteir i ríis go deo. Cecha bhfuil sé? Ní le san. Ní lerá selum. S cum ceidir chuilan me. Nas tú meach Jason ar an dáirt leis. Ní bhecha sad. Bhfuil sad go náidirm nach necha sé steach a breanna bhfuil fós. Ach tá cheappa go sé beag an íon scantraí leis méid a hála. Déit si bheith hééis tíú steach ar san, seachas meid bocht. Déta mais. Goile, cefa nach deagann se bheith daine ar an nacht, agus thuúirte seans go Jason agus meic láirt le chéile. Nach méid go binne bhecha testal wahab. Viste le a rite. Fin anmhuiirtíad. Tá míle fáilteroh. Na laga díú rite. Tá man áhu. Scá chéile bhhair na daine. Déite Jack, ceach ar do bhaidin hir. Éintach. Rinne tú droch job ceart a láh seáil an rud tear fad le meic. Gus níos tá chuir amach mé ar go gaiid túúpla lá séad le chun obair. Tal í déitoch sé bheith wad níos measa. Ie, diatoch. Ach ní mis sé fin ara. Chun is go raibh sa gomsa gnéadach sé le héadród choámadach. God, éis le tain eile. Nach digann tú cé có gar is a dánig an buchail sin don máis. Ie, tuigim. Ach ní mis sé fin ara. Ní thugus san na hochchata. Ní dúirt sa leis an idir san tablet sa thugant ná idir san na hól. Ní rálam tá sa tada ó nachtar seo rálam. Agus ní bhétha a bonk mar seo mar go ceandána sa bhí tú. Ceandána? Ali, dógur mé ort a ríist agus a ríist eile, gur tú chuir tú héana mhuile meic. Cumán, Sinead. Ní raibh sa gomsa, a gutsa, ná I géan den eile go níanach sé le héadarrod. No, ní ráha is, ach ní chuann se mé héana mhuil mar sin a riamh. Agus a bhfuiln tú rágan inisa? Well, is cum céir de ceapan mise. Tá daoine ann a chur an millán artsa, agus tú héana thug an ábhargóh. Hai. Dus nog een hoort er maar agus tá Chase botta. Kaim se leis go bud. Agus a Jason, bein sergeant agus meic tíocht noch le hin díine. Oh no, ní féit le meid tíocht an seo. Well, bhí mé
sé gur Kangalian is béal agus a brains na fá. Jason, ná bí pecar. Cífáil se tatan seo in us? Mar níl se láir le éanaar faoi chéir de hála agus bhí mu cheap go méid go láir te leite. Is cin fé amsa íana dó. Psychiatrist a tastalhai. Códe tá testal bhaid Jason agus is cara leisú. ó fechar an am, ca me roiich. Láir me let níos déirla faoi. Sean. Cad smuoine ar bhealach an meic gcuine as tacha nacht. Go fá? Well, fat tim go dólar de cinn tú fásta cho. Fáin, dus tá cóchar an duine ar ding. Ní sé chrámhar, Jason. Chir mé hicsa. Chir? Chir agus de fat tim go dólar cinn téile cho, má héintear ó charcham. Tá black magic fós i mór san is cint. Míon sam fao de óir éimeart na chuigan fing bailithe. God, agus is car a mór le mí sinnéad. I can just imagine cad I ceapan siad súd nach fin mórrán aithna chum. Look, ceapan go bhfuil tú ag léibh rud éagnas teach a gcain sinnéad nach rá bhán. Sílam gur béon rud a bhí sé rá ná gafar ceistan na cuairt agus caiiti bheith ré le níad a ragart. Neidir fé sin. Ní dó limsa go bhfuil éine a rosnarúnach lechan le a héh se sa scéilte. Ó, Alí, níl sé sin fear. Well, ní hótíir agus duine fáinna go fóstam grad a ciad fanci a taobh hirdom. Hey, tá mis sé céad fan géit fear good. Yeah, thanks, Sean. Achas tún tain duine bháin. Nílam, tam cinint go bhfuil sinnéad céad fan géit fear good cumai, agus duine be eile bhfuil ana bhaid acuairt. Ceapas gur bheithna bhaig a rítearm. Oh, that's her archer bear, Rita. She's alone to herself. Being deacus no factus no cogamug or shula kiagoni. Yeah, ach diatach sí an pobl fad a chasam a chuine. God, a sí sin istiglo a bhad níos fearna mar a háimse. Na ceapan tú go bhfuil tú ag airí rud beag paranoid inis? Yeah, beidir é. Look, bíag faidead. Chucky gach rud amach go mai sa deire. Súlagam go bhfuil an ceart agat. Tam cínte go. Trust me. Is ag a daon. Dyn tú dear mod chysymnach sta seis yn sio. Fe chiapach yn ysgwyd i meid yn omlas bor oes et. Fali na chys yn sio cham o'ch a jam ar ffad. O'ch a lerid tŵblo jam. Oi, ydyn, cain dyltor. Na chaid y ta'n jabos aros na rŵn. Se ma se. Tygu. Hyd a hynny hi cyn tŵ e. Na wyl tŵ chyn rŵ ffos ar ros na rŵn ag alw wylir. Fi sach. Ni ydym yn sianle dogol y sein. Ach, cain tŵ na dyltod yn tad. Gygadw agach ysgo pwysau. Ni mynd an ar ôl. Ar y fydd yna bach leis. Jyst as am chwyddes mwy fewd. Ca mewn tiach go hwnnw cynt. Ach bram. Ach rhaid yn dy chwysio. Na hyn ysgael yn y ffwy. Ie, rymsyd ped. A byled. Alright, Martian. Wel, ta cordius ydy mae hyn agos ban ffosta. Cas o cordius? Tas ad yn rwyd y lwg. Rwyd yr ffad? Le ban ffosta? Se. Ai, sa di o'r ffan i gil ffantad. Cach ar ydw sio? Ond y sam, ni di sam cymryd o'ch siach. Ni sam cach i grych no siach yn edrych. Hei, hei. Na bachus, na hyn i siarad bwg yma. Ni me gyrraedd ys fam oedd. I'r magalain siach dy terechu. Ha e mwys. Cyd i yns me ffwy. Cyd i yns tŵ. I'n trefn mis o'ch cyd i yns tŵ. Eis lwm sy'n siwach agos eis go cwrwmach. Cwyd dyrleis. Yn ysdyrwch. Sam o'ch o'r ysdyrw led. Aira. Rwy gach yn non o tŵriof. Chach tŵr na hefwch i cart y torrent. Jesus. Dan ffosto. Islam machine. And keep the chin up. Yeah, gurmai go Sean. Jo, maar er is fritidsdienstje en biontor, skan nu hadden we ze. Tá sí se cho, neamh ar chuideach leis an bóistíí sa gléomhhaanta tá. Cairt sa jail tá gceist go Katrina. Taide Seán, bhfuil íon sem siú go minic sal gur me pí amach a radio faoi duine. Ach san nám seo, bhí me just chorám mú, gus níl me tedáil ar eí gan smá. Ní bheith éon scéalta faoi eile agus Mac nó ní héontar trácht ar fiú ar an stáisiún radio seo. An tuigeann siad mé? Ní éit tú sin ní Seán. Tá sé déint agam.
Ní cheart sa ligann sa do turmí person tu go Ali, chuir isteach na dúil sí dat sin seo cut the pobl. crap, Katrina. Well, it's scoop of a lifetime at seo chean. Tá si de cheart ag an pobl ver an nóls faoi. Ní leon ach gutter reporting, agus ní ligi gal lehéid an stáisiún seo. No tan ceart go tíanna héin. Haidir gin iscio se heil tir a phobal na ní bheith más a bí acu arin. Tá Jeremy déint ag an mert agah se, nach faoi eile amháin atá an scéal seo. Sé scéal mac cumaithe. So? So, is first the ecal, nar cuimhní ceachtar agah an chunkar bheith ag gcuid gutter reporting an ladóg. Hello, Sean Brennan seo. Beidir leirt leis an doctor le a hol? Díomh, smar chud? Ní le béile bailach réifó sa Hargent. Mesta me hana an cúna hortim sa gistanach. Túrad agus fáilte. Moet all right, Timmer? Yeah, tá, slán. Cyd ar sin. Ceapan si go chuirsí hexart. Si cin go béis sin a fár a Harlan an rud, tá Far nach é. Fach sin ní sé scala was an hex na mach se singrá. Scati bí neflam gynneach mamach riamla. Is cheappa gan airecht was an seafod sin. Tréis gachart. Bhí me go amach le eí. Ach fa si rélam. Dírechan os rún sí le Paddy. Paddy? Cyn Paddy? Da ahead Hamadan. Sin bullshit, Mac. Níor táda ar siúl léidir alígus maithair. Nach rá? Siú ní chéad gro táda go le raidir mé héanagus eí chorbe chéidir. Ach bhí. In your dreams, Mac. Golle, cí fá ceapta grimme daheir he díadach a snola, ce? Ín si musid cén fá. Well gro chríbiste, mar bhís eí amach leis le amach lumsa. That was the friggin' door, Mac. Si rú héine dúir tána go se trid le ríte an lá céanna diime se. Is go fá bil leis. Brenna, thug sí set och réigumsa na rásúirí fá serious a dimuid. Sto go sí set go fedí first an revision. Snifá gur sí gur an glas ar roiir durs Thompson. Agus sa fat sé an ghfuil na híomhil spirit fós lum, agus céir dochar dhéana go maic. Tá mé cuineal am áú díl nach chuma. Níl níomhil spirit sin go mád a fáistí. Relax, Emer. Ní ra buintear be hat leis an rud a hála a bhac. Cí chuil sad? Tá sam. Is féidir de óra a léamh. Wow. Tá meach sáfuil sin eiceil am inis. Tá, agus Dylan homa. Ach ní ceart dat je bheith mes al háart leis an dríochttar atá sé fér contoirtach. Actually, tá mé an dríocht a bhúna dhéit. A glan is éon rion den black magic iad ar agan na hapla. An mar an cuinál dómhad go fóil, a dús á sa séans. Yeah, tá. Right. Cai tú trí horas an aig na gréine a dhéanamh. Timpeall ar the victim, leis an cuinál a the láb. In aine graine? Counterclockwise, yeah? Oh. Bin é? Beagnach. An sin den cóthain na críise 3 uair. Ca an cuinál sa tinne agus aber amach an tim léir leat an anam dé agus déana é seo. Agus baid tú glán ó aon dríocht tánat. Mu sé at? Yeah, tá. Gur mí más fan isa. Dí mé níos díorcha. Mai bhan. Slán. Slán, Robbie. Sin go ddíach an sáis rud dhéanach go bháin. Mar sin é? Ag tairn cos an Colleen beag, agus an craterbocht ag sú gach focail isteach as if grá míbla tháinig sé. Ní raibh piece of crack. Focail nach digitas. Cuireann tú a bháin a gcuimhna dá mar go Lord Bally. Stogur sin a fánach réitíon muid go mála chéile. Is dói. So cin ar bheith ar eis scoil mar sin? Ní mar go leis. No? Cin fá? Cid a san in junior. Níl sam níor churméin cheist. Bhfuil is Emer. Bhfuil Sam sa céirt? Cid a san in junior? No, nílas. Cid a cuairtú? É seo. Ag an dochtúir tar tuite mar chluigeann ar rugaí. Machlan sin ar leit an anam J. Dúirtú? Páidir. In Sam Emer, an voodoo queen who no Mother Teresa. Piss off, Jason. Oh, nation páidir chumá.
Oh, jeez. Oh, jeez, get her. Right, tá chuil hort ré. Leis, Jadach tú bheith ní supportive? Tá trua agam dí. A háintí an triplo sear fadar I héin. Cén go dé a leirt mar sin faoi ealaí? Is cara le í? Look, ní cóide sa dá gceist an seo a gar miúlacht. Agus is múnte den céad go I ealaí agus mátáis go dé. Dhéanach sí rud a bit as cór a riomh. A chuí mé is teach an áras an íháin, agus bhí héin agus mac a síon sin tetóla, is slug a siar budgel fine. Now you tell me, a bit number gar miúr. Bhí is ag ealaí go raibh mac sách sean an ó go dleach agus is dó go ná cuimhní sí go raibh aon rud mí ceart budgéil fianna a bhaint leis. Look, is fear gnó uán agus níla a súl go digi tú seo. A chuí sí thar lína an sin nar cheartí trasna. Seafóid. Ní féidir rud a chuir le ealaí sin. Ach go méidir go raibh sí rúne beag mí stóma. Rúne beag mí stóma, chuí sí thar fór an sin. Agus ní héana an tainúir bháin a thuir sé. Béidir go déin sí thar fór scatí. A géiríonn a bheith múntrú dígrasach. Ach tá crís an áid ceart. Wel, céin fá mar sin nar éisilam, nar a dógar mé ar gur an cóide sin I drí héana agus mac mé cheart. Agus céin fá nar inis an sáir an faoi bhí an brabach. Mí ní héanaan sé cíl. Tus an ceann le déanamh cíl. Tá is go an néanaach ealaí éagóir réon duine, go háirithe duine a bhí faoin na cuaram ach fós dat ag léintear an bandwagon in í a cháú. Oh, so tá treid sa campa sin adrí glónaí bhfuil? Ní éon campa an. Oh, mar sin é, so gílann sé sin go si briste sosnair a cins? Well, nuair mór an adring riamh. Oh, ar an ceart ar fádad. Bhí an an bháid níos seár na scut sin á léanachaí. An mar sin é? A bháid níos seár. Vive la liberté. Ach an háirt an seo. Ní an bhaibh fear tuile gan réon chu. Na cumá tá an rud dinta. A bríon téideant a réon chuiad. Wat doe ik maar zijn? Zo taam. Huh? Kom aan drogo jaren. Postig is het in. Sgedishin ditje. Dan maar aan, ik is niet gek mag postie bij Jacob. Ken soort zielen we zeggen als we zijn. A harentje wat gehaald, kon ze keer jij die viel. Daar nog meer video, wa? Iria sa hig, kittis la ve kahunus er manjela, hanruk kaya.